Ech begréissen iech zu enger neier Episode vu Splatoon. Haut ass den 13. Part, hoffe mol et gëtt keen Ongléckspart. Dohanne gesitt der nach den Inkopolis Tiermchen, dat heescht mir si ganz no drun un hei alles. Do och ganz schéi Schluchten hei, do gesi mer dann och geschwënn déi nächst Welt. Fir d'éischt mol awer nach den zweete Level mat den Octofluteren an et ass fir mech ee vun den Haasslevel vun dem Spill. Wéi gesot, et ass den Ongléckspart, ech hoffe mol einfach mir kréien net ze vill Douder hei. Mir gi mol direkt hei an de Spaass eran, géif ech soen. An do gesitt der se, modern Duschen aus Splatoon. Ja, do geet et mol virun. Ech soen der Merci, elo kommen ech hei scho rëm net drop. Jo, Ongléckspart gëtt e, gëtt e net. Mir gesinn et gläich. Mir musse mol fir d'éischt hei nach de Schlëssel erëmfannen. An hei, mengen ech, ass et awer evident, datt en iergendwou just läit, well herno muss een nach eng Géigend sichen. Voilà, do läit en. Hei hat mer dee fonnt, den éischte Schlëssel vu ville fonnt. Also dat hei gëtt wierklech en Level Such den Schlüssel kéint een och nennen. Voilà, gi mer dann hei viru kucken. Ech mengen hei gëtt elo och schonn méi schwiereg. Schwiereg am Sënn vun mir mussen hei eng Kéier eis erofsprange loossen fir, voilà, d'Schriftrolle ze kréien. Ech weess net ob et sou geplangt ass, mä et huet mol gutt ausgesinn. Sou, an hei hale mer eis elo gutt mat deem hannendrun do. Dat ass och gutt, déi mierken och näischt, datt mir si do uschéissen. Déi maachen einfach hiren, déi si sou programméiert, déi fueren hei am, an deem Karo ronderëm. Voilà, dann waarde mer nach kuerz of. An da kënne mer hei virun jumpen. E klenge Tierchen hei gedréit. Mir hätten och kënne Risk, de Risk nach Fun maache virdrun, mee bon, mir gi léiwer safe. Mir ginn eis nach Punkte sichen. Voilà, den nächsten Checkpoint. Do ass näischt méi. Mir gi mer hei viru kucken. An hei kréie mer elo Besuch. Voilà. An dat war et domadder. An hei ass mol och e bësse méi originell eng Kéier gemaach. Do muss een elo erofgoen. Da geet hei virun. An do mierkt een, hei muss ee rëm e Schlëssel siche goen. An dann erëm déi 3 normal Géigneren. Dat ass bëssen och ëmmer wierklech en nämmlecht Schema. Mir hunn eben elo eng Kéier déi Duschen hei als neit fir de Level gesinn. D'Schlëssel eben déi mer elo, déi hate mer och schonn am éischte Level eemol ze sichen, mee hei huet ee se wierklech permanent. Najo. Hei sinn och se rëm. Ech leeë mol eng Bomm dohinner. Mir probéieren mol se ze kréien. Ze kucken eng Kéier. Ah, geet net. Da gi mir eng Kéier erof. Moie soen. A mir soen och séier Äddi, géif ech soen. Voilà, leschten Checkpoint. An hei kënnt een. Sou. Sou, mir kucken hei direkt virun ze man. Dat hu mer gutt gemaach. Sou datt mer endlech aus dem Bléckwénkel do eraus wieren. A lo muss ech eng Kéier d'Gamepad benotzen, fir ze kucken, wou dee Schlëssel ass. Deen ass awer um Gamepad gutt markéiert mat engem mini mini Punktchen. Bon, gutt gesot. Lo hei eng Kéier kucken. Ech mengen, geschwë kënnt en eng Kéier. Voilà, do hannen ass en. Voilà, do kënnt en. Tada, do ass en. An tschüss. Ech mengen, wa mer hei gi si mer safe. Ah, mir sinn net safe, verdammt. Ah, dat hei misst awer goen. Wa mer hei séier eriwwersprangen, do, do wär schon den nächste gewiescht. Kucks de blöd, hei kriss de eng kleng Iwwerraschung. Voilà, geet Richtung Elektrowels. Mir hunn hei also d'Schriftroll och fonnt. Hei ass eng Positioun, ech weess net wéis de do solls eropkommen. Mee déi Këscht, do ginn ech bewosst net sicher, wéi mer giff. Mä mir probéieren dat awer mol. Voilà, ok, dat geet awer. Kucke mer hei erëm eropzekommen. Uff, dat war wierklech elo, elo hätt mer alles an de Sand gesat hei wuertwiertlech. Mee mir hunn et gepackt, Knock the Flute auf der Hut Level, ech weess net wéi een dat soll op Lëtzebuergesch iwwersetzen. A mir kucken eis d'Schriftroll natierlech och erëm un. Krichsufank huet et fir d'Oktorianer nach gutt ausgesinn, well se sech ëmmer gutt druginn hunn an ëmmer opstoe waren si waren se den faule Säck ëmmer iwwer iwwerleeën an och virun 100 Joer waren. D'Inklingescher wierklech on fire, se sinn ëmmer an den Ëmkapp gaang souzesoen dann. Dat heescht morgens, moies, wann s moies opstees, hues de méi dovunner. Morgen steet dat Goldemon, ech weess net wéi dat däitscht Sprochwuert ass, dat gëtt op Lëtzebuergesch och net. Der frühe Vogel fänkt den Wurm, ech weess, dat hätt se och kënnen ënnerschreiwen, mä jo, do gesäit een dann, d'Inklinge si faul an déi kann ee jo gutt mat verschidde Mënsche verbannen. Mir hunn deen hei Level agepackt. Schwierige Mission kannst du erstmal auslassen, seet heen eis hei, dat heescht, hee huet et fonnt, gëtt elo schwéier. A mir komme lo bei den dräizéngten Level vum dräizéngte Part. 10 mol 13 gëtt elo en Ongléck. Mir gesinn eng Kéier bäi verréckte Plattformen. An jo, ech weess elo wat kënnt. Ja, besser gesot, ja dach, dat do ass elo interessant. Mol kucken, ob mer et hikréien. Ja, mir kréien et schonn hei net hin. Gëtt bal wéi Tennis hei gespillt. Ginn eng Kéier eriwwer. An d'Musek héiert och am Background ganz schéin. So, mir ginn him eng Kéier esou hei Background Moie soen. Hie sicht an sicht a fënnt eis net. Sou mécht een dat. Eng Kéier d'Dierche ronderëm dréinen. An hei gesitt der och, wat dat do ëmmer soll sinn. Mir ginn eng Kéier virun, kucke wou elo dat nächst kënnt. Kucken eng Kéier hei erof. Voilà, do sinn och schéi Këschte gewiescht. Mir ginn eis och alles hei sichen. Déjà emol nach dat do zerstéieren. An dee Ballon och wann ech lift zerstéieren, merci. Ah, hei kommen och erëm déi cool Heinien, déi eis ëmmer no fléie ganz lues. An hei gëtt elo eng kleng Iwwerraschung. Zack, zack, zack. A fäerdeg. Eng Kéier erëm drun denken ënnert dem Gitter eng Kéier ze schwammen. Sou, deen ass futti. Sou, maache mer elo mol léiwer net. Bitte nicht nachmachen. Also, mir spillen hei ganz safe. Sou, elo kënne mer et maachen. Woubäi dat do war och erëm net sou safe. An hei eng Kéier kuerz ofwaarden. An hien hei och sech siche goen. Da gi mer hei nach déi Këscht sichen. An do hu mer e schéint Schutzschild krut. Dat kéint wichteg ginn an den nächsten Deeler. An hei kommen erëm zwee cool Dohinner. Deen do wëlle mer net. Dat leeft sou, dee kréie mer awer och. Da gi mer hei direkt erëm séier erop. Hei e bësse scho mol afierwen. Hei gëtt elo och e bësse méi tricky. Voilà, do hu mer et. Just eppes, wat mer nach ëmmer net hunn, dat ass d'Schriftrolle. Hoffe mol, mir fanne se nach. An hei musse mer eng Kéier nach zréckgoen, fir e bëssen Zäit ze spueren. Ech kucken eng Kéier dohannen. Ha, do kéint eppes sinn. Do ass et just, dat sinn just déi Loftballonen, okay. Naja, déi gi mer eis awer och nach sichen. Mir sichen ëmmer op Punkten. Wéi gesot, mir hunn eis ëmmer virgeholl, mir giffen net ofkrat, also mir giffen eis net oplevelen. Sou, deen ass fort. An eng Kéier dohannen, nee, do war näischt. Ah, lues gëtt, gëtt knapp mat der Schriftroll, mengen ech. Do hu mer déi da verpasst. Da kënnt se réit. Ech hoffe mol einfach, se kënnt réit. Na, wann net, da muss mer eng Kéier nach sichen. Okay, mir hunn se fonnt. Dohannen ass se gewiescht. Da wäerte mer do net méi eropkommen, fäerten ech. Top. Holy shit, dee Wee hu mer verpennt. Dann maache mer elo de Level fäerdeg. An ech ginn déi herno sicher, géif ech soen, well mer jo do schonn en Checkpoint hunn. Da maachen ech eben e Cut an ech hänken déi zum Schluss vun dësem Level hei drun. Hat geduecht dat déi esou schwiereg wier, grad esou wéi dat hei elo. Ah, top. Elo hu mer et versemmelt. Sou, elo si mer mol op der Schallplatt hei uewen. Da misst et goen. Voilà. Dat hat mer gepackt. Leider ouni Schriftrolle. Do méint een also vill méi d'Aen erëm ophale fir d'nächst Kéier. Et ass elo ëmmer gutt gaangen a menge Videoen. Ech soen iech da scho mol Merci fir d'Nokucken. Et kënnt elo nach e klengen Deel hei dru mat der Schriftrolle. Wéi gesot, e klenge Cut da lo. Bis gläich. Sou, mer probéieren et da lo eng x-te Kéier. Et ass gutt, datt der de Rescht net gesitt, well ech hunn oft genuch gefailt. Ech si souguer géint déi Heini virdrun do eng Kéier gestuerf, déi Leit lo grad gesinn hunn. Do ass déi Schriftrolle dann, déi mer virdru verpennt hunn. An ech spille lo einfach dat, wou se lues geet, dat den Ongléckspad geschwënn eriwwer soll sinn. Ah Gott. Ech mengen den Erik huet et richteg gemaach, en hat just 12 Parts fir Splatoon, an hien huet sech einfach den 13. Part si gelooss. Hien huet alles richteg gemaach, da wéi gesot, mir maachen hei mol eis nach de Wee. Sou. Hei waarde mer elo och nach eng Kéier, giff ech soen. Safety first, wa mer hei virdru erofgefall sinn. Déi eng Néitschen do loosse mer sinn an eis letzten Checkpoint elo wann ech gelift. Endlech sinn ech och virdru gestuerf. Brauchs net sou blöd ze kucken, sou mee do bleiwe mer och. Voilà, hei och eng Kéier erëm de gewinnte System an do hannen ass dann d'Zil. Gott sei Dank. Entschëllegt mech fir de Fail Part. Muss en och eng Kéier hunn. An hei mole mer nach bëssen a fir hoffentlech an engem Coup eropzekommen. Sou, lo musse mer schwamme kënnen. Ah, ich mein, dat geht och. Ja, okay, dat geht och tiptop. Schön jetzt an der Zeit immer so zehnmal Stück gekrut. So. So, haben wir auch dat bisschen méi verréiert. 13. Level, 13. Part, Ongléck héich 1000. Do gesinn wir nach die Schriftrolle dann. Wou wéinst der jo do bliwwe sidd. An ech hoffen, et ass och eppes Interessantes ze liesen. Haart Explosiounen hunn d'Enn vun den Inklicken ugekënnegt an d'Octobots sinn eben an d'Bastioun gestiermt. D'Octorianer hunn d'Victoire schonn als safe fonnt, mee se hunn sech awer ze liicht duerno dogéint gehalen, also ze leichtfertig, wéi se dat soen, an hunn dowéinst hu se verluer. Voilà, dat war dann en Ongléckspart, dann hu mer dat och eng Kéier gehat. Ech soen iech erëm Merci fir d'Kucken, dann sorry for too much fails, bis d'nächst Kéier, allez, ciao.